Helo. Yn y weithgaredd yma, byddwn ni'n edrych ar weithgaredd cyllideb parti i ddysgu sut i wneud fformiwlau, lluosi ag adio syml yn Google Sheets. Ond mae gennau dempled teunlen yn barod, gyda eitemau sy'n werth ar gyfer parti a cost pob eitem. A wedyn mae 2 gorn wag, un i fi ddewis sawl un o pob eitem dwi eisiau brynu, ac un i weithio allan y cyfanswm cost prynu'r eitem yna. Hefyd, ar waelod y deunlen, mae'r rhes wag i fi weithio allan y cyfanswm dwi'n wario yn fan hyn. Felly, parti i 30 o blant dwi eisiau drefnu. Felly, beth cyntaf i wneud ydy gweithio allan tua faint o bob peth dwi eisiau. Does dim rhaid i fi boeni am y gost eto. Felly, mae 30 o blant, mae creision dod o'n pecyn y 6, felly gan i 5 pecyn y creision. Mae cacennau bychan ar gael, diolch yn dweud sawl pecyn di heini. No'n i feddwl ella bod rhyw 5 yn bob un, felly ar gyfer hynny dwi eisiau 6 pecyn. Selsig, mae lot o selsig angen, be am brynu rhyw 5 pacad o selsig. Potel y bop, yn siŵr eith 3 o heini ddigon i bawb. Platiau papur, 10 yn bob un, 3 o heina'n gywir hefyd. Haribos, i pawb bita bach o fwyd, beth am fynd am 10 pacad o Haribos ac 1 cacen ben blwydd. Bach o syniad gen i weld os ni eisiau newid un o heina nes ymlaen. Rwan am y darn pwysig. Dwi eisiau lluosi cost y creision gyda y nifer dwi'n brynu, fel fi'n gallu gweld faint o arian dwi'n ei wario ar greision. I wneud hynny, dwi'n clicio yn y bocs cyfanswm ar y gyfer creision, a dwi'n chwilio am y symbol sy'n edrych fel groegaidd. Nawr fel arfer, mae wedi cuddio tu ôl i'r botwm yma, hwn di'r DNA cysglyd, neu mwy. Os dwi'n clicio ar hwnnw, nawn ni weld bod y botwm groegaidd y ffrwythiannau yn cuddio yn fan hyn. Clicio ar ffrwythiannau, ac gan fi'n lluosi, dwi eisiau mynd am sum. I wneud y swm, dwi gyntaf clicio ar y rhif gyntaf yn y swm, sef y 2 bint, a dwi wedyn eisiau rhoi symbol lluosi mewn. Bwch yn ofalus, nid X ydy symbol lluosi mewn teunlen, ond seren, sydd fel arfer uwch ben y rhif 8. Dyna fo fan hyn, lle seren yn golygu lluosi. Felly mae'r blwch yma eisiau lluosi gyda'r blwch yma. Felly clicio ar hwnnw, a clicio Enter i gadarnhau. Gwych chi weld, mae 10 pint di'r ateb. Nawr, fyswn i wedi gallu cael yr un ateb mewn ffordd wahanol. So, ni ddileu hwnnw, clicio'r ffwythiannau a sum. So, ni wedi gallu sgwennu mewn 2 lluosi gyda 5, a sef yn dweud 10 eto. Dim dyna dwi angen. Os dwi wedi sgwennu hynny, os dwi'n newid y nifer i 1 pecyn o greision, fydd o ddim yn newid y cyfanswm fan hyn. Tra, os na i ddadwneud y newid yna, ddadwneud hwnnw, ac ail wneud y swm cywir, felly ffwythiannau, sum, bocs cost creision, seren i lluosi efo'r nifer ag enter. Rwan, os dwi'n newid y nifer, dwi'n chi 1, mae'r cyfanswm yn newid gyda fo. Os dwi'n prynu 10 paced o greision, mae'r cyfanswm yn newid eto. Yr un ffordd, os di'r gost yn newid, os di creision yn codi i fod yn costio 2 pint, o rwan mae'r cyfanswm wedi codi i 15 pint hefyd. Ni ddadwneud y newid yna. Rwan dwi eisiau gwneud un o'r un peth i bob un arall. Nawr, ni'n gallu clicio ar rhes cacennau bychan, clicio'r ffwythiannau a sum a felly ymlaen, ond does dim rhaid i fi wneud o drosodd. Yr unig beth dwi'n gwneud ydy clicio ar y blwch mewn 10 pint, edrych am y sgwar bach yn y gornel gwylod dde, a llusgo hwnnw lawr mor bell a dwi eisiau fo fynd. Nech chi weld mod i gwneud y gweithio allan i fi'n barod. Un peth i ddeall fan hyn, mae'r symbol pint wedi dod yn automatic ar rhain fan hyn. Rheswm am hynny ydy mod i'n lluosi punnoedd gyda nifer, felly mae'n gweithio allan mewn punnoedd dros yr ateb i fod. Mae'r dynlen yma wedi chreu i sicrhau bod beth bynnag sy'n dod yn y golofn dy fan hyn yn cael ei roi mewn punnoedd beth bynnag. Nawr, dan ola dwi eisiau gwneud ydy gweithio allan cyfanswm rhain i gyd gyda'i gilydd. Felly na i glicio yn y bocs gwylod fan hyn. Dwi eto yn mynd i fynd i'r DNA cysglyd, i ffwythiannau ac i sum. Ond gan mai swm adio o'r tro yma, yr unig beth dwi'n gwneud ydy llusgo'r draws pob rhif dwi eisiau adio at ei gilydd. Felly dwi'n mynd i glicio a dal ar y 10 pint fan hyn, llusgo lawr a gollwn ar y 5 pint ar 20. Gwthio Enter, a
a mae'n dangos i faint dwi'n wario. Rwan, mae gen i gyllid o 100 i wario, felly brynu bach yn fwy. Falle, fe penderfynu bod eisiau 10 pecyn o Celsig. Neu chi o beth sy'n digwydd wrth i weithio enter, wnaeth y rhif yma godi, a wnaeth y rhif yma godi. Dyna chi, dwi rwan yn gwario 71 pint. Eto, mae gen i bach mwy i wario, felly falle na i fynd a cael 2 bach o greision yr un i'r plant. Falle gen i bach mwy o gycenna, a wni fyny i fan hyn, ag beth am i off and off, na ni gael bach mwy o bop iddyn nhw hefyd. Na fo bach neis at 100, dwi'n hapus da'r rhif. Be mae'n neud fformiwlau fel hyn yn galluogi chi wneud ydy chwarae gyda'r rhifau a gweld yn syth beth yw'r newid yn y cyfanswm. Dyna chi, dyna sy'n ma gwneud yr Gwethgaredd cyllidau parti drwy greu fformiwlau lluosi ac adio yn Google Sheets.